Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va entamer le module d'orthopédie et on va faire ensemble le premier cours, les généralité sur les fractures. Bon, ce cours est très important au ثاني جاي شوية طويل parce que donc il y a plusieurs notions. Donc لازم نديروه bien. C'est pour cette raison راح نقسموا le cours على 2 ولا 3 على حسب la vidéo كيفاش حتجي طويلة. Et voilà, ولازم نفهموا donc بزاف les notions parce que علاش l'orthopédie une fois تفهم les généralités sur les fractures, les autres cours راح يجوك ساهلين parce que كاين le même plan et la même manière de raisonner في كامل les fractures. Et on commence bismillah. Alors on commence d'abord par des définitions هكذا باش نفهموا وين رانا ندورو. Voilà. Donc c'est quoi la traumatologie? La traumatologie, c'est une spécialité chirurgicale consacrée à l'étude au traitement des traumatismes. Donc il y a la spécialité chirurgicale, elle va étudier le traitement des traumatismes. Ensuite l'orthopédie, c'est une spécialité chirurgicale consacrée à l'étude et au traitement des pathologies de l'appareil locomoteur. Qui dit l'appareil locomoteur, les os, les articulations, les muscles, les tendons et les nerfs. Donc voilà, l'orthopédie, c'est une spécialité chirurgicale qui est consacrée à l'étude et au traitement des pathologies de l'appareil locomoteur. Ensuite, les fractures. Les fractures sont une rupture de la continuité d'un os ou la solution de continuité. Où les fractures peuvent être classées selon différents systèmes. Donc, ensuite, on a l'entorse. L'entorse, c'est quoi? C'est une lésion traumatique d'une articulation dont le résultat est une élongation ou une déchirure ligamentaire sans déplacement des surfaces articulaires qui restent en contact. Alors, parce que le déplacement des surfaces articulaires, donc on voit la luxation. Donc l'entorse, c'est quoi? C'est une lésion traumatique d'une articulation dont le résultat est une élongation ou déchirure ligamentaire. Donc l'entorse, problème rafili ligament, soit sera élongation, soit sera une déchirure. Mais l'élongation ou la déchirure, elle ne va pas provoquer un déplacement des surfaces articulaires. Donc sans déplacement des surfaces articulaires qui restent en contact. Donc c'est bon pour l'entorse. Ensuite la luxation, donc c'est une perte permanente du contact normal entre deux surfaces articulaires. Donc une perte permanente du contact normal entre deux surfaces articulaires. C'est la luxation. Ensuite, la subluxation, c'est une perte du contact partielle. Donc, il y a la luxation, perte de contact totale. La subluxation, c'est une perte de contact partielle entre les deux articulations, pardon. Mais celle-ci garde un contact qui est anormal. Donc la luxation, c'est une perte permanente du contact normal entre deux surfaces articulaires, ou la subluxation, c'est une perte de contact partiel entre les deux articulations. Voilà, mais elle va garder un contact qui est anormal. Donc c'est bon pour la luxation et la subluxation. Ensuite, on a la notion de polyfracturé. Donc polyfracturé, c'est quoi? C'est la coexistence de plusieurs fractures dont aucune ne met en danger le pronostic vital. Donc il y a plusieurs fractures mais حتى وحده ما راح دير لنا en danger le pronostic vital. On a la notion de polytraumatisé. Le polytraumatisé, donc c'est la coexistence de plusieurs traumatismes de différents appareils dont au moins l'un menace le pronostic vital. Donc polytraumatisé, qu'il y a un traumatisme تاع différents appareils على الاقل وحده فيهم تكون تمناسينا لو pronostic vital. Par contre polyfracturé كاين plusieurs fractures mais حتى وحده ما تمناسينا لو pronostic vital. Donc voilà pour les définitions. نعاودو نوليو les fractures. Alors voilà. Alors les fractures, donc on a dit que les fractures peuvent être classées selon différents systèmes. Donc soit selon l'étiologie, selon le déplacement, selon l'étendue et selon l'état cutané. Alors selon l'étiologie, il y a les fractures traumatiques, pathologiques et de fatigue. Alors c'est quoi la différence بيناتهم? La fracture traumatique est باينة, donc suite à un traumatisme. Fracture suite à un traumatisme, donc voilà. Fracture pathologique, elle survient sur un os préalablement fragilisé. Par exemple, parce qu'on a une ostéoporose ou bien une tumeur osseuse, un kyste osseux, donc quand il y a une pathologie, soit ça la fracture spontanément ou la suite à un traumatisme minime. Par exemple, on a vu un cas كان un sujet jeune رفد عفسه هكا ثقيله صار له انتاسمون فيرتيبرال. Donc الانتاسمون فيرتيبرال هو la fracture تاع الفرتبر. Donc le prof قالنا بلي c'est pas normal parce que c'est un sujet jeune. Normalement يرفد حاجه ثقيله, les vertèbres sont assez dures mais ما يتكسروش هكا facilement.
et donc واش داروا l'hospitalisation un scanner وكامل biopsie etc. لقاو بلي عنده un angiome. Donc vous voyez هنايا la fracture تاعو elle est pathologique parce que le traumatisme هذاك اللي داروا ولا لو جيست اللي داروا ما كانش assez violent باش يدير له fracture كيما هكا et donc l'os تاعو هو اللي كان malade. هذه هي pour la fracture pathologique. Donc survient sur un os préalablement fragilisé, soit qu'on spontané, soit qu'on a suite à un traumatisme minime. Donc voilà pour la fracture pathologique. Le troisième type, il y a la fracture de fatigue ou la fracture de stress. Elle est due à des microtraumatismes répétés. Survient sur un os non pathologique, mais les traumatismes médicaux sont répétés toujours. Alors on se voit surtout à les sportifs, les coureurs, les danseurs de ballet, etc. Suite à une intensification des activités, genre un surmenage. Donc avec هذاك l'os يعيا من هذيك l'activité toujours. Donc هذه هي la fracture de fatigue. Alors selon l'étiologie on a la fracture traumatique, la fracture pathologique et la fracture de fatigue. Ensuite selon le déplacement, quelles les fractures déplacées et les fractures non déplacées. Les fractures déplacées, alors les fragments ne sont plus alignés comme avant. La radio راح تبان comme fracture déplacée, ما همش alignés les deux os, ماشي les deux fragments osseux. La fracture non déplacée, les fragments osseux gardent leur position normale. Donc il y a une fracture, soit deux fragments ou plusieurs fragments, mais toujours ils gardent leur position normale. Donc تكسر وقعد في بلاصتو. هذه هي la non déplacée. La déplacée تكسر وتبعد على بلاصتو. Donc voilà. Donc la déplacée, les fragments ne sont plus alignés comme avant, et la non déplacée, les fragments osseux gardent leur position normale. Donc c'est bon pour le déplacement. Ensuite, selon l'étendue. Alors, quelles sont les fractures complètes ou quelles sont les fractures incomplètes? Alors, les fractures complètes, c'est la fracture où l'os est complètement séparé en deux par le trait de fracture. Alors, le trait de fracture, il les deux corticales. Donc il est complètement l'os est complètement séparé en deux. Il est complètement. Par contre, la fracture incomplète, le trait de fracture est partiel, laissant une certaine continuité osseuse. Donc la complète, le trait de fracture est complémentaire. Il l'os en deux complètement, les deux corticales touchent. Et l'incomplète, non, le trait de fracture est partiel, laissant une certaine continuité osseuse. Donc selon l'étiologie, selon les déplacements, selon l'étendue, dans le cas selon l'état cutané. Qu'il les fractures fermées, qu'il les fractures ouvertes. Pour les fractures fermées, donc il n'y a pas de lésion cutanée en regard aussi de la fracture. Donc ما كانش يتضرب هكا والعظم يتكسر لداخل مي برا ما كانش une plaie هكا ouverte ولا كاين في la fracture fermée هذه juste une parenthèse ولا إذا كانت une plaie simple par exemple linéaire ولا punctiforme ولا تسحق غير un seul point ولا هذه نعتبروها fermée. Donc pour les fractures ouvertes, il y a une ouverture de la peau en regard du foyer de fracture. Et surtout qu'on fait les traumatismes directs. Donc on voit par la suite. Alors il y a la peau donc elles sont plus graves car elles exposent au risque d'infection. Donc la peau un risque d'infection. Ils peuvent retarder ou même empêcher la consolidation. Donc le pronostic تاعهم راح يكون mauvais par rapport les fractures fermées. Alors les fractures ouvertes هما ثاني نقدروا نقسموهم لدو. عندنا les fractures de dedans en dehors ولا de dehors en dedans. Je معناتها alors de dedans en dehors, les fragments osseux fracturés transpercent les tissus mous. Ils se retrouvent découverts au milieu extérieur. Le risque septique est faible. Je معناتها تكسر العظم للداخل والعظم من الداخل راح هو اللي يقطع لابو لي مسكل كامل لبرا. دونك l'os من الداخل هو اللي خلى الفراكتور اوفيرت. فهمتوني؟ دونك من الداخل هكا تقطع لبرا. هنايا باينه بلي ماهوش راح يكون ان ريسك سيبتيك كبير parce que le problème est dans le bras. Mais il n'est qu'un de dehors en dedans. La lésion cutanée est causée par le facteur traumatisant. Donc le risque septique est très important. Imaginons من برا par exemple ضربات وحديده ولا alors من برا دخلت قطعت لنا كامل لابو لي مسكلو كاع جات كسرت لنا العظم. دونك انا باينه بلي لو ريسك انفيكسيون راح يكون كبير. دونك هذه هي. Donc, on a rapidement les fractures. Donc, la fracture, c'est une rupture de continuité d'un os ou la solution de continuité d'un os. Alors, la classification selon l'étiologie, le déplacement, l'étendue et l'état cutané. Selon l'étiologie, on a soit traumatique, pathologique, de fatigue. Les deux déplacements, soit fracture déplacée, non déplacée. Selon l'étendue, complète, incomplète. Selon l'état cutané, fermée, ouverte. Ou ouverte, de dedans en dehors.
et de dehors en dedans. J'espère que هذه كانت claire parce que هذه les notions كاملين نحن نحتاجهم في les cours prochains inchallah. Voilà, donc كملنا مع les définitions, مع la classification تاع les fractures. Donc on passe maintenant نحكيو شويه على les causes et les étiologies. Alors la fréquence, la fréquence, donc la fréquence elle est en croissance en raison de la multiplicité des accidents de la voie publique et de travail. Alors les causes, comme par exemple les accidents de circulation. Alors les accidents de circulation, elles concernent le conducteur ou le passager du véhicule. L'essentiel في l'accident de circulation, l'individu fracturé يكون داخل في الvéhicule. هذو هما les accidents de circulation. Donc la personne, l'individu fracturé يكون داخل في الvéhicule. Par contre, les accidents de la voie publique, l'individu fracturé يكون en train de marcher وهذاك le véhicule هو اللي راح يضربه. Donc voilà, l'accident de voie publique يكون واحد يمشي وراح يضربه véhicule, l'accident de circulation هو يكون داخل في الvéhicule. Donc هذه la différence entre les deux. لازم تكونوا تعرفوا تفرقوا بيناتهم. Ensuite عندنا l'accident sportif هاي باينه وكما قلنا الفوغا سي بار surmenage تقدر تكون fracture de fatigue ولا يقدر directement un accident sportif normal, fracture traumatique. Ensuite, quel accident de travail, par exemple, يبنيو في les bâtiments, etc. Donc, généralement, إذا طاحوا ولا. Donc, هذه هي accident de travail. Soit accident domestique, اللي هو يكون, par exemple, chute à la maison. هذا c'est un accident domestique. Soit يكون تكون des plaies par arme à feu, etc. Donc, il y a plusieurs causes اللي يقدروا يديروا لنا les fractures. Ensuite, donc on va passer au diagnostic clinique. Voilà. Alors باينه اول حاجه نبداو بها في الدياغنوستيك كلينيك تاعنا كيما في كاع لا ميديسين سي كوا سي لانتيروغاتوار. الوغ غير يدخل لو باسيون تاعنا نشوفو نسقسوه على ليتا سيفيل تاعو دونك لو نون لو برينون لاج لو سيكس لا بروفيسيون نسقسو على لي زانتيسيدون جوست ابري دونك ما نعرفوا لو اسم العقد ديريكتومون نشوفوا لي زانتيسيدون ميديكو شيروجيكو ولا بريز ميديكامونتوز. دونك هذه لازم تكون عبسه سيستيماتيك لازم اشاك فوا نوالفو تبان لك من هكا لو نون برينون ايه كش ما عندك مره تبع عليه كاش دوارك تشرب فيه. Ensuite, la date et l'heure et les circonstances de l'accident. باش صرا لك يقول لك طحت وين طحت يقول لك par exemple اليوم et à quelle heure طحت كيفاش طحت. Donc le mécanisme de l'accident. Ensuite, l'heure du dernier repas pour l'anesthésie générale en vue d'une éventuelle chirurgie. Bon, مع الوقت ولا pratique راح نتعرفوا باللي genre واش نقراو في لا تيوري واش كاين في لا pratique c'est pas vraiment la même chose mais لازم تفهموا حاجه باللي كل حاجه لوجيك. par exemple يجيك واحد qui يدخل من الباب باينه بلي انتورس دونك سوجي جون و ليتا جينيرال كونسيرفي يمشي عليها يجي ديجا يمشي عليها حتى ماكش راح تسقسي على لور دو ديرني روبا باسكو بروبابلومون مش راح يوصل يدير شيروجي مي يجيك سوجي اجي ليتا جينيرال التيري من برا تشوفها بلي فراكتور اوفرت هذا باينه تسقسي على لور دو ديرني روبا. فهمتوني؟ اسمو واش راح مكتوب هنايا في الانتيروغاتوار مش راح نسقسوهم كاملين مي لازم نعرفوا بلي هذا واش نورمالمون نسقسيو مي في لي اورجونس سي اوتر شوز. هذه سيتي جوست اون بارونتيز. دونك قلنا ليتا سيفيل لي زانتيسيدون دات اور سيركونستانس دو لاكسيدون ensuite l'heure du dernier repas باش نشوفوا l'anesthésie générale. Voilà. باسكو على بالكم هذيك نديروا l'anesthésie générale ما لازمش يكون كالي لو باسيون au moins 6 heures. Voilà. Ensuite les conditions de ramassage نشوفوا كيفاش رفدوه دونك يكونوا واحد طاح وتكسر وجابوه لي بومبيي وعرفوا كيفاش يرفدوه مش كيما واحد طاح وتكسر ورفدوه نيمبورط كومون وديبلاسيو هذيك الفراكتور بالك ما كانش ديبلاسي رجع ديبلاسي. دونك هذه هي لازم نعرفوا ابوبري لي كونديسيون دو راماساج كيفاش كانوا. ensuite نشوفوا نقدروا مثلا نشوفوا لي سيني ايميديا بريزون نسقسوه واش حسيت فم يقول لك حسيت هاد حاجه طرطقت كي من هكا حسيت لا دولور اللي كانت بزاف ما بديتش نحس بيدي دونك فوالا. Ensuite, le mécanisme de traumatisme. Donc, il y a deux mécanismes. Il y a le mécanisme direct ou le mécanisme indirect. Le mécanisme direct, la lésion siège au niveau du point d'impact. L'avant-bras تكسر في les os à l'avant-bras. Donc, le mécanisme qui est direct, la lésion siège au niveau du point d'impact. Ce type de mécanisme expose à un risque important de lésion associée. كما قلنا الساعة في الأوفرت في la fracture ouverte. إذا تضرب directement راح يكون un risque أكبر إنه تصرالو une atteinte cutanée associée. Voilà pour le mécanisme direct. Pour l'indirect, la lésion siège à distance du point d'impact. Il s'agit du mécanisme le plus fréquent. Par exemple, يدو كي من هكا ويتكسر له l'extrémité supérieure تاع الراديوس ولا vous voyez. Donc mais le point d'impact ou le fracture ماهمش le même. Donc يتضرب في بلاصه ولا fracture تصرا في بلاصه اخرى. Donc هذه هي le mécanisme indirect.
هو le mécanisme le plus fréquent. Donc هاد la notion لازم تفهموها تاع direct ou indirect parce que في كامل les autres cours chaque fracture يقول لك est-ce que les mécanismes les plus fréquents فيها c'est le direct ولا l'indirect. و généralement la plupart تاع les fractures تلقاو l'indirect هو le plus fréquent. Mais كاين des fractures le mécanisme direct هو le plus fréquent. Par exemple كيما fracture تاع الباتيلا تاع الروتول. Donc هذيك le mécanisme le plus fréquent هو le direct. Donc هذه هي لازم تكونوا عارفين c'est quoi direct et indirect. Ensuite, il s'accorde à la force de traumatisme. Donc, soit il y a un traumatisme à faible énergie, suite de sa propre hauteur. Donc, ou à haute énergie, accident de circulation à haute énergie, ou la chute d'une grande hauteur, etc. Donc, la force de traumatisme. Donc, voilà l'interrogatoire l'état civil, les antécédents, la date et heure de l'accident, l'heure du dernier repas, les conditions de ramassage, le mécanisme et la force le traumatisme. Donc voilà pour la première étape. La deuxième étape, je vois les signes. Alors les signes en faveur d'une fracture. Les signes اللي كنشوفوهم راح نشكوا بلي كاينه une fracture ولا ما كانش. Alors اول حاجه la déformation qui est plus ou moins visible, elle signe souvent un déplacement des fragments. Donc باينه اذا كانت une fracture non déplacée علاش تصرا déformation ما تصراش. Mais اذا كان ان ديبلاسمون اللي دوك نشوفوه ابري اذا كاين ان ديبلاسمون راح تكون كاينه اون ديفورماسيون. هذه هي وهذه اللي بلوز او موان فيزيبل لازم نشوفوا بيان. دونك لانسبكسيون نشوفوا بيان لو ممبر تاع لو باسيون تاعنا. دونك هذه هي certaines déformations sont très évocatrices d'un diagnostic, par exemple luxation de l'épaule ou la de la hanche. هذوك شغل غير تشوفهم كاين اون ديفورماسيون باينه. كاين دي فراكتور ولا دي لوكساسيون اللي يجوا باينين دوك غير تشوف لو باسيون كيما هكا تعرف واش من فراكتور واش من لوكساسيون. هذه هي pour la déformation. Ensuite la douleur. Donc la douleur تاع la fracture elle est très vive, exacerbée par la palpation. Donc elle باينه كي يجيك لو باسيون كاين اللي يدخلوا من الباب يعيطوا ديجا يبكيو ايتترا. Donc c'est une douleur qui est très vive. ولا elle est وثاني elle est exacerbée par la palpation. Donc par exemple راك تهضر مع جورج ريماركي هذه في البي يو جور يكونوا يهضروا باغ مع الباسيون يقعد داك لو باسيون باسكو لا دولور سي عفسه سوبجيكتيف. كاين باسيون اللي يطيح غير شويه تلقاه يبكي ومنا باسيون تلقاه مكسر وتلقاه نورمال وصابر. دونك فوالا سي سوبجيكتيف. عليها واش يديروا لقيتهم بلي باغ اكزومبل لو باسيون راه يحكي مع المالاد راه يدير له في الانتيروغاتوار جور كوم سي اللي هي فيه و او ميم طون راه يبالبي وين قال له في الديبي راه كاينه لا دولور. دي فوا الباسيون كيولي يهضر مع لو ميدسان وهو يولي بالبي فيه. اذا ما نظرش صافي دير ما كاينش فريمون اون دولور vous voyez. مي اذا كانت صح كاينه اون فراكتور هو راه يهضر مع الميدسان وكي توجيه ينوض يعيط. دونك هذه هي. شوفوا راني جيسي نمد لكم واش كاين في لا رياليتي واش كاين صح في لي زورجونس باسكو ماناش نقراو جوست بوغ افوار اون بون نوت ولا نقراو صح بوغ اتر دي بون ميدسان وباش نشوفوا نتعلموا صح لا ميديسين. دونك هذه سيتي جوست اون بارونتيز اللي راني غير بلي بارونتيز. ليسونسيال قلنا كاينه لا ديفورماسيون كاينه la douleur qui est très vive et qui est exacerbée par la palpation. Ensuite عندنا un craquement qui est audible au moment de traumatisme ولا à la mobilisation du membre fracturé. يقول لك كنت قاعد كي من هكا وكي طحت سمعت هكا عفسه تردقس الداخل ولا هذا هو لو كراكمون. ولا كي يحرك لو ممبر زعما كي تحرك كيما هكا يسمع طرق جو هكا هذا هو لو كراكمون. وثاني لامبوتونس فونكسيونيل بين الواحد يكون فراكتوري مش راح قادر دونك امبوتونس فونكسيونيل ما يقدرش يفونكسيوني هذاك لو ممبر ولا دونك امبوسيبيليتي دو بوجي لو ممبر ما يقدرش. شغل كي تقول له وثاني كي تكون دير في الكليك تاعك تقول له قال حرك يدك هكا حرك طلع هبط. دونك اذا كان يحرك نورمال شكل كبير ما عندوش اون فراكتور. مي اذا ما كانش قادر كاع يموبيليزيها دونك يعيط لا دولور توشيه يقول لك راه كاينه لا دولور تقول له حرك ما يقدرش يحرك هذا نشكو بلي عنده اون فراكتور. Donc voilà l'impotence fonctionnelle. Ensuite, une mobilité anormale et douloureuse par crépitation osseuse. Donc soit ما يقدرش كامل يحرك هذاك لو مبر soit يحركو دون مانيير انورمال. دونك تقول له طلع هكا صبعك ولا هو يطلع كامل هكا يدو جو ما يقدرش تكون انورمال وتكون douloureuse. دونك كل ما يحرك ترماركي هذيك لا douleur. Les signes locaux de réaction vasomotrice ثاني نشوفوا l'œdème des tissus avoisinants etc. Donc voilà هذه surtout ثاني نشوفوها في لونتورس باسكو لونتورس كاين لا ماليني لا بيني كاين دي فوا غير اونتورس برك. دونك دير الراديو ما كان والو في الراديو مي تلقى هكا قدام كبير ولا دولور انسوبورطابل. دونك هذه هي توجور لازم نشوفوا لي رياكسيون فازوموتريس اللي يكونوا اسوسي. دونك هادو هما لي سيني en faveur d'une fracture. Donc déformation, douleur, craquement, impotence fonctionnelle, mobilité anormale et douloureuse et réaction vasomotrice.
هذه pour deuxième étape. Ensuite la troisième étape نشوفوا les lésions associées. Donc il y a plusieurs lésions اللي يقدروا يكونوا associées. Par exemple هنايا les lésions cutanées. Alors واش هما les lésions cutanées اللي يقدروا يكونوا associées à une fracture؟ عندنا des excoriations efflictaines. Alors excoriations هما خدوش هكا تلقاه مخدوش من هذيك الجهه ou bien des flictanes. Les flictanes هما des vésicules remplies de sérosité. Les flictanes معناتها راهي كاينه une souffrance cutanée. تلقاهم par exemple في la fracture تاع بيماليولار دوك ديروا لو كور حين تعاودوا تلقاو بهاد لا نوسيون بلي لي فليكتين معناتها راه كاينه اون سوفرونس كوتاني معناتها لا بو كون تقعد هكذا كون يقعد هذوك لي فليكتين تقعد باغ اكزومبل ديفورمي العفسه هكا وتقعد لا بو هك مجبوده لا فاسكولاريزاسيون تاعها ماهيش حتكون بيان دونك الفليكتين هما سيتون جو يوروا لك بلي كاينه اون سوفرونس كوتاني كون يقعدوا من هكاك يقدروا ميم ليفولوسيون تاعهم تصرى للنيكروز وكامل. دونك هذه هي لازم تكونوا عارفين بلي كي تلقاو ممبر فيه لي فليكتين باردون ممبر فيه لي فليكتين je suis désolée. Alors un membre فيه لي فليكتين معناتها لا بو تاعنا راهي en train de souffrir. هذه هي. وثاني le risque infectieux lors de l'intervention chirurgicale il est non négligeable. دونك عليها تلقاوهم يفيتيو يوبيريو اذا كانت كاينه دي فليكتين دونك رايحين يديروا لونتيبيوتيك رايحين يرجعوا له ممبر لا بوزيسيون تاعو فوالا من بعد يسيو يديروا لا شيروجي افروا فوالا. هذه هي pour les flexions et les excoriations. يقدروا ثاني يكونوا des lésions cutanées nettes. Donc يكونوا des plaies simples ونديروا لهم غير une simple suture c'est bon. هذو قلناهم بلي ils sont considérés comme étant des fractures fermées. Donc تلقاو هكا une suture تلقاو une plaie simple وديروا لها une simple suture normal c'est pas grave. كاين ثاني les lésions contuses. Alors c'est quoi la contusion? Contusion c'est une lésion des fibres musculaires suite à un choc plus ou moins violent. Alors la contusion معناتها المسكل هو اللي يتوشنا. Alors suite à un traumatisme direct généralement qui تضرب directement يتوشنا المسكل donc contusion. La lésion تكون ثاني généralement ouverte avec des limites contuses mal vascularisées. Donc elle est sur le sujet plus importante à une simple lésion. Alors lésions هذو لازم لهم une prise en charge en urgence du fait du risque infectieux élevé وهنايا il faut éviter de suturer. Voilà donc il faut éviter de suturer هاد les lésions contuses. واش يقدروا ثاني يكونوا دي ليزيون اسوسيي كوتاني يقدروا يكونوا دي ديكولمون سو كوتاني. هذا ديكولمون سو كوتاني سي ليزيون غراف avec un risque élevé de nécrose parce que علاش راهي on sus aponeurotique donc vous imaginez des décollements sous-cutanés donc راهي عفسه grave du fait de trois fractures soit la fusion معناتها l'arrachement تاع les vaisseaux perforants donc هاي sera un décollement donc sera arrachement تاع les vaisseaux ou la contusion ou l'importance تاع la surface décollée donc كل ما كانت la surface décollée كبيره كل ما كان le risque تاع la nécrose كبير. هذو هما donc les lésions cutanées اللي يقدروا يكونوا associées à une fracture donc soit excoriation flictaine soit lésion cutanée nette soit des lésions contuses soit un décollement sous-cutané. Donc voilà pour les lésions associées cutanées. وكاين ثاني il faut savoir بلي كاين une classification تاع les lésions cutanées ماشي une كاين deux classifications. Donc on a la classification de Kochba et Dupart ou classification de Gustilo et Anderson. Alors لازم تعرفوا باللي في اختو رايحه كامل هكا في شاك فراكتور تلقاو classification parce que هذول يخدموا بهم في les urgences et tout donc لازم تكونوا عارفينهم les fractures les classifications je veux dire في chaque cours لازم تكونوا عارفين هذوك les classifications parce que هما راح يعاونوهم ensuite la prise en charge le pronostic etc. Donc la première classification de Kochba et Dupart هذه la classification est fondée sur l'importance de l'ouverture cutanée. هذه هي donc l'importance de l'ouverture cutanée. راح نصيبوا ل 1 du parc 1 تكون une ouverture simple تكون une plaie punctiforme ولا linéaire sans décollement sous-cutané ما كانش une contusion donc هذه هي تكون plaie punctiforme ou bien linéaire simple. هنايا واش نديرو une suture sans tension après parachirurgical. Bon le parachirurgical c'est quoi? Donc c'est نحو كامل donc on va retirer كامل les tissus mous اللي يكونوا endommagés واللي يكونوا infectés راح نحو كامل اذا كانوا دي كور étrangers etc. donc نقوها كامل هذيك لا بلي ونديروا لها suture normale. Ensuite 2 alors du parc 2 هنا تكون une plaie large مع une contusion plus ou moins un décollement sous-cutané plus ou moins elle va délimiter des lambeaux les lambeaux اللي هما les morceaux arrachés de vitalité douteuse
هذه هي دونك تكون بلو غراف على الاولى. دونك هاي كاينه اون بلي لارج و كونتوزيون بلوز او موان ديكولمون بلوز او موان دونك راح نصيبو دي لومبو ايتترا. دونك الي غراف. هنا واش نديرو الي سوتورابل avec tension à préparer chirurgical. Donc elle est suturable avec tension à préparer chirurgical. هذه هي 2. وهنا يكون un risque élevé de nécrose et d'ouverture cutanée secondaire parce que رانا درنا une tension باش قدرنا نلمو هذيك لابلي تاعنا مش كيما الاولى نورمال ما كانت سامبل عادي درنا لها الاخر. هنايا درنا اون طونسيون دونك يكون كاين ان ريسك الفي تاع اون اوفرتور كوتاني سيكوندير و ميم ان ريسك تاع لا نيكروز باسكو فو فوايي كاين غير نقول لك كونتوزيون دي كولمون نعرفوا بلي كاين اون سوفرونس تاع لي فيسو. هذه هي. ensuite le type 3 كاينه une perte de substance qui est limitée ou la étendue plus ou moins musculo-aponeurotique. Donc une perte de substance نعرفوا هنا بلي راهي الحاله grave ou c'est pas la peine نديروا la suture donc elle est non suturable. هذه هي. donc le du part 1 ouverture simple et qui est suturable, 2 une plaie large et qui est suturable mais avec tension et parage, ou l'oula sans tension avec parage, et la 3 c'est une perte de substance et qui n'est pas suturable. Donc voilà pour la première classification. Ensuite la deuxième c'est la classification de Gustello et Anderson. Alors كاين فيها 5 stades ولا تقدروا تقولوا شغل 3 كيما الاخرى و 3 فيه 3. دونك عندنا لو stade 1 presque la même chose donc une plaie punctiforme ou linéaire هنا تكون inférieure à 1 cm. Pour le stade 2, la plaie تكون supérieure à 1 cm mais sans lésion sévère des tissus mous. Donc برك ال 1 تكون inférieure à 1 cm و 2 تكون supérieure à 1 cm. Pour la 3 كاين 3. Donc 3A c'est une couverture possible d'un foyer osseux non dépériosté. معناتها تكون كاينه une atteinte تاع لي تيسيو مو و 3 تكون supérieure à 1 cm تكون supérieure à 10 cm. Voilà. اذا ني شايفه بيان 3 تكون supérieure à 10 cm. Donc تكون une lésion plus grave على 2. Voilà. Mais le foyer osseux genre ما كيفاش نقولوا وصلت شغل une atteinte تاع لي تيسيو مو مي ما وصلتش vraiment l'os donc ماهوش معري complètement مش كيما البي هنايا exposition d'un foyer dépériosté donc l'os راه باين complètement donc touchéو لنا لي تيسيو مو حتى بان l'os très bien في البي. في السي association d'une lésion artérielle avec ischémie du membre. Donc le C راه كاينه هنايا atteinte artérielle وراه كاينه une ischémie. Donc هذه باينه بلي la plus grave. Donc هذه هي le Gustello et Anderson واش قالوا. Donc قال لك 1 c'est une plaie punctiforme ou linéaire propre. Elle est inférieure à 1 cm. Stade 2, donc c'est une plaie supérieure à 1 cm sans lésion sévère des tissus mous. La 3A, c'est une couverture possible d'un foyer osseux non dépériosté. La 3B, exposition d'un foyer dépériosté. Ou la 3C, association d'une lésion artérielle avec ischémie du membre. Voilà. Donc c'est bon, on a les lésions associées cutanées. Donc quand on regarde les autres lésions associées, il y a des lésions vasculaires. Alors les lésions vasculaires, il y a soit une contusion, une atteinte à la fibre musculaire et tout, soit une rupture carrément avec le vaisseau. Elles peuvent être artérielles ou veineuses. Qui sont artérielles, c'est plus grave. Où le diagnostic d'une lésion vasculaire repose sur la palpation des poux distaux au siège de traumatisme. Donc واحد يقول لك donc ضربت في le membre supérieur راح تشوف تا لي بو au-dessus donc تحت هذيك لا ليزون تشوف لي بو اسكو يكونوا كاينين ولا لا. هذه هي كلينيكمون واش نديرو. واش نشوفوا ثاني دونك كاين دي سيني اللي نشوفوهم au niveau du site de fracture وين نشكوا في une lésion vasculaire وكاين دي signes distaux au siège de fracture. Par exemple les signes اللي نشوفوهم au site de la fracture راح نشكوا بلي كاينه une lésion vasculaire c'est l'œdème d'extension rapide. Alors ليه صرا l'œdème وصرنا d'une manière rapide و هكا يكون كبير et tout هنايا نشكوا بلي كاينه une lésion vasculaire. ولات صرنا une hémorragie extériorisée importante dans les fractures ouvertes. Donc là il y a une fracture ouverte ou une hémorragie extériorisée. هاي باين هنا بلي توشنا un vaisseau. هاي باين منين راح تجينا l'hémorragie. Donc باين توشنا un vaisseau. ولا lésion sur le trajet anatomique d'un vaisseau. Donc على بالنا بلي في ديك البلاصه يفوت un vaisseau. هنا راح ديريكتومون نشكوا بلي كاينه une lésion vasculaire وراح نحوسوا عليها. Par exemple trajet anatomique إذا كانت par exemple l'artère poplitée. Alors l'artère poplitée elle est fixée في tibia proximal. Donc كي تصرنا par exemple luxation تاع le genou راح نشكو ديريكتومون في l'artère poplitée اذا توشات ولا لا.
وثاني هنا اون بارونتيز برك في ليكساسيون تاع الجونو نديرو لونجيو تي دي ام. علاش؟ باسكو نشكو بلي كاينه اون ديسيكسيون سو انتيمال اسوسي. هذه برك اون بارونتيز. زيدو ثاني ان اوتر اكزامبل تاع لارتير اللي فوت في ان تراجي اناتوميك، باغ اكزومبل لارتير هوميرال. لارتير هوميرال ثاني اذا كانت اون فراكتور سوبراكونديليان نشكو بلي كاينه اون اتينت فاسكولير دو لارتير هوميرال. دونك فوالا pour les lésions vasculaires اللي نشوفوا au niveau du site de la fracture, soit c'est beau œdème, une extension rapide ou la hémorragie ou la lésion sur le trajet anatomique, هنا نشوفوا بلي كاينه une atteinte vasculaire associée. ولا نشوفوا des signes distaux au siège de la fracture, par exemple des douleurs à type de crampe. هذه قريناها في السيميو اذا كانت atteinte vasculaire. Donc une douleur à type de crampe, l'absence de peau et une pâleur. Donc on a l'absence de peau اللي نشوفوا palper les peaux نشوفوا، ولا اذا صبنا le membre pâle donc تحت هذيك la fracture شفنا une pâleur. donc هنا ثاني نشكو بلي كاينه lésion vasculaire. اذا كانت une paresthésie, une paralysie parce que les nerfs sont irrigués par les vaisseaux. Voilà. Donc هذه هي en général pour les lésions vasculaires. Ensuite les lésions nerveuses. ثاني les lésions nerveuses يقدروا يكونوا إذا فاتنا par un trajet d'un nerf. Par exemple le nerf ulnaire في la palette humérale, le nerf radial في la diaphyse humérale, le nerf médian في le radius, etc. Donc هذه c'est un court rapport في les lésions nerveuses périphériques. Voilà. دونك هذه هي اسمها لازم نكونوا عارفين شويه لاناتو. دونك ماشي نروحوا اورثوبيدي وحنا ماناش عارفين لاناتومي. دونك لازم نعرفوا لي تراجي تاع لي فيسو، لي تراجي تاع لي نير، هكا باش نشوفوا لي ليزيون اسوسيي فاسكولير اي نيرفوز. فوالا. نقدروا ثاني نصيبوا دي ليزيون اوستيو ارتيكولير اسوسيي. دونك en cas de fracture évidente لازم نحوسوا على une lésion اخرى اسوسي. هنا نمد لكم ليكزامبل تاع لا fracture de mise en œuvre. هذه راح تشوفوها كي ديروا لو كور تاع البيمال تاع لا fracture bimalléolaire. alors تشوفوا باللي اذا لقينا une fracture bimalléolaire راح نحوسوا على une fracture de la tête de la fibula باسكو تقدر تكون اسوسي مع fracture تاع لي ماليول. دونك vous voyez كاين دي fracture باينين اللي toujours نحوسوا معاهم d'autres fractures. donc fracture تحت نشوفوا اسكو كاين في لا تيت ولا هذه هي. هذاك سيتي جوست ان اكزامبل هذه تاع لا fracture de mise en œuvre. وكاين ثاني لي ليزيون دي كور شارنو اللي هما لي موسكل اي لي طوندون. دونك يقدروا ثاني توشاو لنا لي موسكل. donc une ischémie musculaire, crash syndrome ولا syndrome de Loge. يقدروا ثاني هذا نعرفوهم plus tard. les tendons ثاني يقدروا يكونوا incarcérés معناتها يكونوا emprisonnés في الفاي رومبو ولا سيكسيوني. دونك هذه هي. دونك تكون نحوسوا توجور على لاتنت musculaire et des tendons associés. كما في البيو شفنا واحد ثاني صرات له اون بلي هكا في يدو في لابوم ديما تاعو وكانت بروفوند. الوغ الريزيدونت واش دارت؟ راح زادت بون دارت شويه انستيزي ابري زادت فتحت كي من هكا وقعدت تشوف اسك هذاك لو طوندون راه ليزي ولا لا. جو شافت هكذا وقالت له بيان سور يدير لي موفمون تاع لي دوا. اي لقات بلي ما كانش لو طوندون راه بيان سوتورات. دونك ما قلتنا ما سوتوريش حتى نتاكد بلي لو طوندون ماهوش متوشي باسكو علاش الضربه اللي داها في التراجي تاع لو طوندون هذاك. هذه هي. دونك لازم توجور نحوسوا على لي زاتنت تاع لي كور شارنو اللي هما تاع لي موسكل اي لي طوندون يقدروا يكونوا اسوسي. دونك فوالا هضرنا على لو دياغنوستيك كلينيك. دونك on a parlé de l'interrogatoire, les signes et les lésions associées. bon باش ما تفضروش واش درنا كامل. alors هضرنا à peu près على quelques définitions. après درنا les causes. après diagnostic clinique, interrogatoire, les signes et les lésions associées. هذا واش درنا. دركا لو دياغنوستيك راديولوجيك. دونك هاو جا الباسيون تاعنا درنا له الانتيروغاتوار عرفنا ابوبري وين رانا. دونك درنا لا كلينيكيتو رايحين ندومونديو له راديو. هذه هي. دونك لا راديو نمدو دو فاسي دو بروفيل هذو يسموهم راديو دو ديبروياج. دونك غير هكا فيت في باش نشوفوا واش كاين. اذا لقينا حاجه رايحين نزيدو ندومونديو دوطخ كليشي مي هكا دومبلي نمدو دو فاسي دو بروفيل. واذا كانت زعما هاك راديو دو بون كاليتي رايحه تكون توشينا لي دو ارتيكولاسيون سوس اي سوجاسونت. باغ اكزومبل واحد تضرب لنا في لا جامب. دونك مليح كون نديروا له راديو اللي تشوف لنا حتى الجونو لا هونش لا شوفي. دونك لا شوفي بالجونو هذه هي. دونك تكون في هذيك لا راديو لي ارتيكولاسيون سوس اي سوجاسونت. هذه هي. دونك لو ميكانيزم عندنا 4 ميكانيزم اللي يقدروا يصراو بهم لي فراكتور. دونك عندنا سوا لا تراكسيون
دونك شوفوا رفدوا قدامكم اذا كان عندكم ستيلو وشوفوا باش تفهموهم سي سامبل. دونك لاتراكسيون سي نجبدوا للفوق ولتحت، دونك كي تجبد الفوق وحتى لتحت هذه هي لاتراكسيون. وهنا جينيرالمون لو تري دو فراكتور يكون ترانسفيرسال، هاي لوجيك تجبد الفوق ولتحت تقطع كيما هكا تتكسر كيما هكا، دونك دون مانيير ترانسفيرسال جو دير. ensuite كاين لا كومبريسيون. لا كومبريسيون سي العكس تاع لاتراكسيون، يدك الفوق والتحت راهم جوغ يديروا في لا فورس من نفس الجهه، دونك هذه هي لا كومبريسيون. لا كومبريسيون سوا تكون اوبليك، دونك اذا كانت اون ديافيز حتكسر هكا اوبليكمون، سوا يكون ان تاسمون فيرتيبرال، دونك تتلبز هذيك الفيرتيبرا، هذا هو لو تاسمون هاك فيرتيبرا تلقاوها ملبزه جوغ تجي باينه في الراديو. هذه هي دونك لاتراكسيون لا كومبريسيون. عندنا لا فليكسيون. لا فليكسيون تاعي هاي باينه، دونك عندك يدك لاغوش والدروات يجبدوا كامل اغوش باغ اكزومبل هكا، هذه هي لا فليكسيون. هنايا يكون جينيرالمون لا فراكتور تكون اونيل دو بابيون. جو سي با انا اذا كاينه وحده اونيل فوالا، دونك لو تروازيام هذه تروازيام اذا بدينا منا ادغوات و كاتريم اذا بدينا اغوش ليسونسيال اونيل دو بابيون هاي باينه هذيك تروازيام شيما راهي كاينه اونيل دو بابيون. هذه اذا كانت فليكسيون. اذا كانت تورسيون، دونك تورسيون معناتها يدك وحده راهي تجبد باغ اكزومبل هكا اغو اون انتيريور والاخرى تجبد اون بوستيريور، هذه هي لا تورسيون. وهنا تكون اون فراكتور سبيرويد، دونك يجي انسبير هكا كيما راهي لا دوزيام نورمالمون دوزيام شيما هذيك ما هي سبيرويد، ما هي ما تبانش. دونك سبيرويد والاوبليك يبانوا كي نديروا فاس او بروفيل، فاس او بروفيل تبان لك اذا كانت سبيرويد ولا اوبليك. دونك هذه هي دونك لي ميكانيزم قلنا كاين 4. كاين لا تراكسيون جينيرالمون لو تري دو فراكتور يكون ترانسفيرسال، كاين لا كومبريسيون جينيرالمون يكون اوبليك ولا انتاسمون فيرتيبرال، كاين لا فليكسيون اللي راح يكون اونيل دو بابيون، ولا تورسيون راح تكون سبيرويد. دونك هذه هي بور لو ميكانيزم. ensuite واش حنديرو دونك اون فا ايفالوي راديولوجيكمون. دونك لا راديو تاعنا راح درنا الباسيون لا راديو وجا واش نشوفوا. اول حاجه نشوفوا لو سياج دو لا فراكتور، دونك سوا يكون ابوفيزير diaphysaire, métaphysaire ou épiphysaire. Pardon. Alors pour pardon. Alors je m'excuse. Alors pour l'apophysaire, l'apophyse c'est saillie osseuse. Donc avec العفسه اللي خارجه هكذا من اللوس، وهذو لي فراكتور apophysaires ce sont des fractures نقولهم à fusion. Ils sont considérés toujours comme des fractures extra-articulaires. Voilà pour les fractures apophysaires. عندنا ensuite les fractures diaphysaires. هاي باينه لو تري دو فراكتور يكون في لا diaphyse، دونك سواء يكون في لو tiers supérieur moyen ولا l'inférieur. ensuite عندنا الميتافيزير. دونك الميتافيز واش هي؟ سي لا جونكسيون بين لا diaphyse و l'épiphyse. هذه هي لا ميتافيز، دونك لا جونكسيون entre la diaphyse et l'épiphyse. ou elles sont plus graves chez l'enfant parce que علاش فما من كاين le cartilage de croissance. donc voilà عليها يكونوا les fractures de métaphysaire chez l'enfant grave. ensuite كاين l'épiphysaire. donc في l'épiphyse soit يكونوا articulaires soit يكونوا extra articulaires. donc اذا كانوا extra articulaires le trait de fracture épargne toujours les surfaces articulaires. donc راه صح في l'épiphyse مي بصح ما يوصلش حتى l'articulation. donc هادو extra articulaire. كاين l'articulaire كاين دو تيب، سواء تكون partiel سواء تكون total. donc اذا كانت partiel le trait de fracture emporte une partie de l'épiphyse، معناتها une partie برك من l'articulation يديها هذه partiel، ولا تكون total. alors total il sépare aussi la diaphyse de l'épiphyse. donc la diaphyse تكون في جهه والépiphyse كاع في جهه اخرى. donc total يقسم لنا كاع la diaphyse de l'épiphyse. هذه هي pour les fractures épiphysaires. donc يكونوا soit extra-articulaires soit articulaires، ou l'articulaire يكونوا soit partiel soit total. هذه هي. il faut savoir que les fractures articulaires sont généralement responsables des martroses. وثاني ils sont de mauvais pronostics. par exemple par rapport les fractures extra-articulaires parce que علاش يديروا لنا le risque d'arthrose plus tard ou de raideur articulaire. donc voilà il faut savoir que هذو les fractures articulaires sont de mauvais pronostics. هذه هي. donc كما في البيو كنت تروحوا يقولوا لكم توشات لا فراكتور، هذو les fractures صامتين. donc voilà هذو هما les fractures articulaires. donc عندنا le siège soit apophysaire, diaphysaire, métaphysaire ou épiphysaire. voilà pour le siège. ensuite نروح نشوفوا le trait de fracture. donc يقدروا يكونوا عندنا soit des fractures simples ولا des fractures complexes. alors واش معناتها fracture simple؟ معناتها
qu'il y a deux fragments fracturaires. Donc تقسمت لنا على زوج هذه هي. Donc un seul trait de fracture وكاين deux fragments. Donc soit تكون une fracture transversale soit تكون une fracture oblique soit تكون une fracture sphéroïde كيما حكينا عليهم الفوقا في الميكانيزم. هذه هي. Donc la fracture transversale باينه بلي le trait de fracture راح يكون perpendiculaire à l'axe diaphysaire. L'oblique le trait de fracture راح يكون diagonal. وفي السبيرويد راح يكون en spirale. Voilà, en spirale. هذه هي واش معناتها سبيرويد. Voilà pour les fractures simples. كاين ثاني les fractures complexes. Les fractures complexes عندنا plus de deux fragments fracturaires. معناتها ماشي un seul trait وانما دونك يكون un trait ولا deux traits ولا مهم كاين plus de deux fragments fracturaires. تقدر تكون très fragmentaire ولا commutative. Très fragmentaire معناتها deux traits de fracture. Donc comme فاهمين à peu près. Donc يكون كاين un trait يكونوا deux fragments, deux traits, trois fragments. هذه هي. Donc كاين عندنا deux traits fracturaires معناتها elle est très fragmentaire. soit تكون bifocal soit تكون onelle de papillon. Donc onelle de papillon ها انا وريناها هنايا onelle de papillon. Donc راهم كاينين كامل في الشيما هاي onelle de papillon. ولا تكون bifocal كيما هذه ليماج اللي راهي كامل منها à gauche. Donc à gauche هذيك ليماج راهم كاينين deux failles de fracture. Donc elle est bifocale deux failles de fracture mais qui sont indépendants. Par contre l'aile de papillon اللي يكون نجيو à gauche la quatrième image هذيك هاي باينه هك onelle de papillon. هذه هي. Ensuite عندنا la fracture commutative اللي هي دو عندنا 4 fragments au plus. نقدروا نقولوا بلي لوس éclaté ولا مدقدق. هذه هي الكوميونيتيف. وجينيرالمون لو ميكانيزم تاعها يكون ديريكت. دونك باش يدقدق الكلاس لازم تريد تضرب ديريكتومون. ما تقدرش تكون هكا ميكانيزم انديريكت ويصرى لك كوميونيتيف. هذه ما كاش. دونك كوميونيتيف سي ديريكت. كوميونيتيف هنا في ليماج راهي في الدوزيام اغوش. دونك اروح من الاغوش تلقاوها في الدوزيام. دونك شوفوا هذا ليماج برك. هاي الاولى هنايا الي بيفوكال ياك الي تري فراغمونتير بيفوكال. الدوزيام الي كوميونيتيف. لا troisième elle est sphéroïde. La quatrième, elle est onelle de papillon. La cinquième, elle est oblique. Ou la sixième, elle est transversale. Donc, comme tu peux voir في الشيما نعاودوهم rapidement. Donc, on a une fracture très fragmentaire bifocale. هاي كاع منا à gauche. Ensuite, la deuxième, elle est commutative. La troisième, elle est sphéroïde. Quatrième, elle est onelle de papillon. La cinquième, elle est oblique. Et la sixième, elle est transversale. Donc, voilà, c'est pour les schémas. Ensuite, donc, عرفنا le siège تاع la fracture, عرفنا les traits de fracture. Donc نروحو نشوفو la stabilité تاع le foyer. Donc soit يكون stable soit يكون instable après réduction. Donc جالينا الباسيون لقينا بلي عنده fracture et tout نديرو له la réduction. Donc نرجعو الممبر لبلاصتو. Donc يقدر يقعد stable ويقدر يكون انستابل. دونك ستابل يكون جينيرالمون في اذا كانت فراكتور ترانسفيرسال ولا اوبليك كورت. دونك اون فترجعو صاي راح يشد بلاصتو اذا كان ترانسفيرسال ولا اوبليك كورت. باغ كونطخ الانستابل اللي راك درت له الريدكسيون مي راه قاعد انستابل هذو كاع الاخرين. دونك سوا تكون اوبليك لونغ سبيرويد بيفوكال اونيل دو بابيون كوميونيتيف هذو كامل انستابل. هذه هي. دونك لازم تكون عارف وين هاي لا فراكتور اللي تكون ستابل وين هلا فراكتور اللي تكون انستابل. باغ اكزومبل راك في بيو راك وحدك ما كانش سيرفيس دورتوبيدي قريب ليك. دونك عيب انك تبعث ان باسيون اللي عنده اون فراكتور انستابل تبعثو هكاك ا 200 ولا 100 كيلومتر تبعثو اون فراكتور انستابل بلا ما دير له اون اتيل ديموبيليزاسيون. دونك فو فوايي اوتون كو ميديسان جينيراليست لازم نعرفوا. شوفوا عليها راني مطوله في هذا لو كور وراني نحكي لكم وتوجور نقول لكم في البي يو باش تعرفوا باللي هذو لي تروك سورتو هذو les fractures et tout عفسه fréquente ولازم en tant que médecin généraliste ولا n'importe quelle autre spécialité même si ما درتوش orthopédie لازم تكونوا عارفين quelques notions كيما هذيك تاع stable instable. دونك على بالك انت réduction على بالك لو تيب تاع لا fracture par exemple sphéroïde ولا bifocal oblique longue aile de papillon commutative هذا ديريكتومون دير له une attelle d'immobilisation de débrouillage باش تبعث من بعد الاورثو. دونك دير النيتواياج تاعك دير لا réduction تاعك ودير تخلي الايموبيليزاسيون عاده باش تبعثو هكاك قال افي اختو تبهديله. فو فوايي هذه ثاني جوست اون بارونتيز. ensuite نروحو نشوفو ديبلاسمون. بون ديبلاسمون لازم تعرفوا باللي توجور لو ديبلاسمون دو فراغمون ديستال بارابور او فراغمون بروكسيمال. هذه شوفوا عليها باش ما تتلفلكمش. دونك توجور ديبلاسمون دو فراغمون ديستال بارابور او فراغمون بروكسيمال. دونك عندنا 4 تيب دو ديبلاسمون. soit تكون اونغولاسيون
soit translation, soit raccourcissement, soit rotation. Alors l'angulation c'est quoi? Alors il déforme le membre et il y a un angle tout simplement. Alors qu'il y a par exemple le plan frontal. Le plan frontal a soit varus, soit valgus. Alors le varus c'est une déviation du segment, segment distal, toujours je fais la déviation du segment distal en dedans par rapport au segment proximal. Donc le segment distal est le varus. Le valgus, déviation du segment distal en dehors par rapport au segment proximal. Donc le varus, le segment distal يدخل للداخل. Le valgus, le segment distal يخرج لبرا والداخل par rapport au plan frontal. Donc on a le plan frontal عليه يدخل للداخل يخرج لبرا. للداخل c'est un varus, لبرا c'est un valgus. هذه هي. Sur le plan sagittal, إذا كانت البلان sagittal هكذا. Donc إذا كانت la déviation تاع le segment distal en arrière c'est un flexum, en avant c'est un récurvatum. Donc c'est simple. En avant flexum, en arrière récurvatum. En dedans varus, en dehors valgus. Le varus ou le valgus sur le plan frontal ou le flexum ou le récurvatum sur le plan sagittal. Donc il y a l'angulation. Ensuite la translation ou l'angulul déplacement en baïonnette. Donc translation ou la déplacement en baïonnette, c'est quoi? C'est un glissement car le segment distal dans un plan perpendiculaire à son axe. واش معناتها les deux axes de fragments osseux restent parallèles. معناتها شوفوا فوق لاستو راه صارت له ترانزلاسيون راهي هنايا في هذه l'image. donc راهي الاولى c'est une angulation اللي تحتها c'est une ماشي اللي تحتها اللي قدامها. donc اللي قدامها c'est une translation. donc كيما راه في بلاصمون كيما راه لو صاي صارت فراكتور غليسه. donc يجليسي كيما هكا ويقعد باراليل معاه. Donc vous voyez, il glisse du côté parallèle. C'est la translation. Sur le plan frontal, donc il glisse d'une manière latérale, donc en dehors ou là en dedans. Et dès qu'il est sagittal, il glisse d'une manière le plan antéro-postérieur. Donc soit en avant, soit en arrière. J'espère que vous avez le point. Donc la translation, il glisse, il glisse. Soit en dehors ou là en dedans, ou là en avant ou là en arrière. C'est pour la translation. Donc, on a l'angulation et la translation. Ensuite, on a le raccourcissement, ou le chevauchement, ou l'extérieur, il y a l'élongation. Alors, le معناتها يتكسر ومن بعد يركب واحد فوق واحد. هذه هي دونك يدخل واحد على واحد. هذه هي الشوفوشمون. ولا élongation يبعد واحد يبعد على الاخر. دونك هذه هي l'allongement. دونك عندنا لا raccourcissement ولا l'allongement. هذه هي. Après عندنا la rotation اللي هي جو واحد يقعد كيما راه والاخر يدور. هنايا رانا في لو بلان ترانسفيرسال. الروتاسيون رانا في لو بلان ترانسفيرسال. دونك لو سيغمون ديستال راح يدور بارابور لو سيغمون بروكسيمال. هذه هي. دونك كيفاش نعرفوها؟ نشوفوا لورينتاسيون دي زارتيكولاسيون سوس اي سوجاسونت كيما تشوفوا في ليماج نسبايه باينه بيان. الفوق هنايا هذه بون هذا سان فيمور. Par exemple, l'orientation de l'articulation sous-jacente, c'est normal. L'articulation sous-jacente, c'est daïra. Donc vous voyez, واحدة رايحة normal والأخرى راهي دايرة. عليها قلنا باش نشوفوا un cliché de bonne qualité لازم يكونوا les articulations sus et sous-jacentes. باش نشوفوا le déplacement تاع هاد l'articulation est-ce que كاينه rotation ولا لا. Donc vous voyez هادو كامل des notions très importantes. Alors لازم نعرفوا l'angulation, la translation, le raccourcissement et la rotation. هذه هي. donc كما راهم باينين في l'image. Voilà. C'est bon pour le diagnostic radiologique. Voilà, donc نعاودو rapidement واش درنا. donc حكينا على quelques notions, donc des définitions, ensuite les causes, diagnostic clinique, ومن بعد diagnostic radiologique. واش بقى لنا دركا؟ بقى لنا لا كونسوليداسيون دون فراكتور. دونك كيفاش تصرا لا كونسوليداسيون؟ دونك لازم نعرفوا بلي اول حاجه تصرا سي لا فورماسيون دان هيماتوم. ensuite un cal conjonctif اللي هو fibrocartilagineux ولا نقولوا له le cal provisoire. ومن بعد la formation de cal osseux par l'ossification تاع le cal conjonctif. ومن بعد عندنا le remaniement osseux. هنايا اللي يقدر يكون l'appui. donc voilà, كاين 4 stades: hématome, cal conjonctif, cal osseux et remaniement osseux. pour les jours كل source كيفاش انا نقول لكم لا بروف على حسب بروف واش قالت لنا. دونك بور ليماتوم حتى لجي 21 دونك من نهار اللي تصرانا لا فراكتور حتى لجي 21 يكون كاين هيماتوم. ولا جي 20 جي 21. ensuite من جي 21 لجي 30 راح يكون كاين لو كال كونجونكتيف. وهنا اون بيرمي با لابوي باسكو كون يصرا لابوي وراه مازال لو كال كونجونكتيف هنا يصرا لنا جو يبرانا
يقولوا له لو كال فيسيو دونك يبرى لنا في معوج. هذه هي اذا صرا لابوي في الكال كونجونكتيف. عليها لازم ليدوكاسيون ثيرابيوتيك تاع لو باسيون. يجي كان باسيون مكسر ودير له كامل هكا من بعد البلاط من بعد لازم تشرح له وتفهموا بيان باش ما يصراوش بور ايفيتي لي كومبليكاسيون. الوغ هذه هي لو كال كونجونكتيف قلنا من جي 20 لجي 30 هنايا اون بيرمي با لابوي. ensuite الكال اوسو من جي 31 حتى لجي 60 هذه هي. وهنايا اون بيرمي لابي باسكو صايره بدا يتكون لنا العظم. ensuite كاين لو ريمانيومون اوسو. دونك هذه هي بور لا كونسوليداسيون دون فراكتور. جو بونس كو نحبسو هنايا بور لا بروميير بارتي من هذا لو كور اللي هما جينيراليتي. دونك شفنا les définitions, شفنا les causes, le diagnostic clinique, l'interrogatoire تاعو, les signes, les lésions associées, شفنا le diagnostic radiologique ou le mécanisme, l'évaluation radiologique, le siège, le trait, stabilité, déplacement, وشفنا la consolidation d'une fracture, وشفنا bien sûr les deux classifications تاع هذا le cours. Alors voilà, le vidéo je pense que كانت شويه طويله par rapport aux autres vidéos, mais ça vaut le coup. صدقوني هذا الكور لازم نكونوا فاهمين هذه لي نوسيون. جيسبر كو تكونوا استفدتوا. هذه هي الحفصه لا بلوز امبورطونت. ما تنساوش تبارطاجيوها جو ما تستفادوش وحدكم، خلوا لي زوتر étudiants يستفادوا يتعلموا. وهذه هي. اذا عندكم دي كيسيون vous pouvez les laisser في les commentaires et je vais vous répondre كامل ان شاء الله. je vais vous laisser le résumé هذا تاعي في la description. Et voilà, normalement c'est tout. ربي يوفقكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.